nonton sebentar ya. Bisa kawan dengan kawan yang mengatur di dalam. Dua kali suruh jawab ke dia, Pak, ya. Lain, lain. Beza bölö-bölö bali. Makanya waktu mereka datang 15 menit jam 5, udah gak ada orang. Jalan Gomo. Jalan Gomo yang jadi guys. No, no, no. Nasi. Ya, Bang Windra. Ya, Bang Windra. Ya, Bang Windra. Aja aman. Apa lagi kita lihat, ayo.